Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSCTV ngesiXhosa. Uqaphelani ke ulele uthe xa ezama evuka kwavuka ngomntu ome phezu xa ethi uvula amehlo ngunjengaye wothuka ke sithi hayibo bafo waze wandothusa. Uthe omnye ufanele ukothuka. Uyabona le mbelokwana yakho othi ufuna ukuyenza soze uyenze. Uzamile ukuqaphelana ukucenge sithi makazame indlela yokwamkela adlulise ngoba kaloku ayizutshintsha into yokuba ukwenza ngunyana wakhe. Yho, hayi ke njengaye wonyanyiswa kwale yokubizwa kwegama likakwenzo ethi kuwe ungalikhuphi ngomlomo wakho igama lakhe. Ube ngathi uqaphelane bafo uyayazi nje uba ngokwesiko kumele nimenzele imbeleko ukwenzo. Unjengaye uthe hamba uyofa. Uqhubekile iqaphelani ke ezama ke sithi kumele uxole kalo ngoba uba bekwazi yena ukuyicika yonke into awayenzayo nomakoti ngabe uyayicika. Unjengawe unyanyiswe kwayileyo ke eme apha phezu kobuso bakhe ngqo ethi eyi unesibindi esi sokunibuka emehlweni unibonisa into undihlukumeze kangakanani. So uqaphelani ke uthe uyacela ke abaphantsi bayampanisha ukwenza kumele amenzele khanga ayigqibe kwaloo nto bevoyithethayo. Unjengaye wabe eme apha phezu kwakhe xovula le bhedi yakhe ibambile ibomba ngathi angambamba kwayena emxelela uba ndithe ungakulingi uphinde ulibize eli gama lalo mfana. Ndithi kuwe hlukana nokwenzo, hlukana nefemeli yam nale mbelekwana yakho, hlukana nayo yonke into ibiza igama lam. Wogqiba wamshiya apho exakekile ke ubhuti uba yintoni angaphinda ayithethe ngoku because uyacaphuka njengaye ayikho into bangaphinda bayithethe bobabini. Isikhebeleshe ke esingugcina guys siyabonakala uba siphinda safumana i-call okanye imessage kaPhakamani emxelela uba badibane endaweni because babonakala bedibana zabe ndisithi kuse-town cause kwi-parking so abantu bakhona all over kodwa ke badibene apho. Kuthe xa esiya ke kuye ke uPhakamani ke wamteketisa ke esithi hey ipentshisi lam echaze ke kuyiloo nto ugcina uthe angambizi ngaloo nto yena uthe nje uPhakamani ndizothini ungakubizi kanjalo umnandi kangaka. Gcina uthe noba yintoni na yenzeke phakathi kwethu sobayi-two maye ibiyimisteyikhi nje ungaphindi uthethe ngayo nje and yinto nami endozisola ngayo impilo yam yonke. Phakamani akahoyanga yonke ke le nto ayithethayo, uyagigitheka qha uyahleka. Uyambuza uba yintoni kanti ehlekisayo kuyo yonke le nto endiyithethayo. Phakamani uthe yena uchazwa yintliziyo nje ngoba noba wena awufuni yona iyafuna and ifuna le nto iyifunayo. Ugcina ke umvezele iringi esithi for your information nditshatile and ndonwabile emtshatweni wam. Nditsho sowundibona endlini wenze ngathi awundazi kwa wena. Phakamani uthe ndenze ngathi andikwazi. Wabe sondela kuye ke guys ethi nje ndiyakwazi nje wambamba wamncamisa ke guys. Nogcina ke khange angarespondi uye waresponda kwamnandi nje wabona nje uba abantu bobayi-two benza into and abasajonganga noba ngubani okhoyo no-around bona. Ke lingeni ke umphushile ke ugcina ke mphushana le kude ke uPhakamani uba kutheni into ungandithathi serious nje. Hayi ke uPhakamani uvela wathi hayi inhliziyo wabe esafuna phofu ukusondela apha kuye ke hayi ke ugcina kwacaba ke yamjika ke le wayigalela impama ke. Khange ahlomle ke athini ke uPhakamani instead uvele wazincumela uvele wahamba ke guys ugcina emshiya eme apho uPhakamani. So uPhakamani akanandaba nokubethwa ngempama ngugcina because uyayazi ugcina uyamthanda okanye uyayithanda yenza kuye. Njengaye ke guys bonakele kwaNomfundo ke indawo esibonwa qho xa eye kuyo yona ndawo afika onwabe kuyo kuNomfundo umphekele ukutya akuthandayo ke. Uthe esaqala uba esithi uyatya ke uNomfundo watshintsha itopiki wathetha ngokwenza noba funeka amvumele kaloku amenzele uQaphelani impelo ke ekugqibeleni ukwenza ngunyana kaQaphelani. Yho wonyanya kunjengaye kwacaba kunzima noba kungena ukutya kodwa ke wabe eqhubeka esithi siNomfundo ngicela ungayingeni ngicela uyiyeke le nto uyithethayo. Waba ngathi Nomfundo wathi Nomfundo okusalayo njengangoku andithi uzotshata nam ndicela undinike i-chance yoba ndithethe ngendlela endizibona ngayo izinto. Ethi khumbula indlela uThemba wethu waye-excited ngayo mhla kwakuthiwa uyokwenzelwa impeleko nguwe njengotata wakhe. So nakukwenza ke noba kuzoba njalo wathi ave umntana wenkwenkwe evuya xa kuthiwa wenzelwa isiko kutata omzalayo nezinto zakhe zizohamba ngendlela erayithi. Hayi njengaye akafuni nova amane embuza uba ungenwe yintoni Nomfundo, ungenwe yintoni umthetho lo wakho. So akafuni kwanto imdibanisa nento yoba kuthethwa ngokwenzo noQaphelani phakathi. Phetheni ke guys obesoloko engabonakali ndawo ude wabonakala ke sesikolweni sikaSibongile. uSibongile bethukile into yoba hayi bokwenzekeni mamazala wakhe wonke aze kwesasikolo uye nokwenza. Embuza kuba ngenoba kwenzekani yintoni le agent ngakatsho komnye into yoba hayi
before athethe aqala ancome nje into yoba Sibongile nomntana ohlakaniphileyo and ndiyakwazi uba ungumntana ozimiseleyo ngento enemfundo phakathi kodwa esi sikolo kuso asikufanelanga. Hayi kuSibongile besithi hayi mna ndiyayithanda le ndawo endikuyo mana ngxakathi komnye kaloku uze ukhumbule into yoba ngoku ngumakoti oDlamini kuzofuneka ufumane iyunivesithi engathi bhetele kunale. And mna if usaqhubeka usafunda noba usekhona kuthi ndizawukwenzela ndiyayithatha loo favour yoba ndikubhatalele esikolweni. Hayi ke uSibongile uthe no yena urayithi phayana akanangxaki. Wabe seqalisa ke uphethe nesitsho into yoba into endiyizele apha kuwe ndicela uthethe noKwenzo. I know uba uyakumamela umxelele into yoba siyamcela into yoba le nto yale mbeleko makayiyeke angayenzi. Hayi ke uSibongile uthe andizukwazi mna mama into endikhona mna njengoba ndikhona empilweni kaKwenzo ndikhona for ukumsapota. Ethi andiqondanga ngokudelela futhi kodwa uba uKwenzo ufuna ukwenziwa imbeleko izokwenziwa. Mna ayikho into endizoyenza endizomsapota xa ifuna yenziwe. So nakuphethe navele aphela emqaleni akazi uba makathini besathi uzama ukusebenzisa uSibongile but uSibongile umile kwelithi indoda yam ndizoyisapota. Ubanjiwe kutsotsi ke guys omane engena kwanjengaye engaziwa ukuba kwenzekani ngaye ngokuthi ke abasebenzi bacuphe balahle something eyibheki apha phandle bemgadile bamfake esiza nyhani wafika bebe sebekhwaza ke wenza ke umkhize wamfumana wambamba. Into ebesingekayiva kukuba yonke le nto yenziswa yintoni na engubani na yena. Unjengaye uzincamile ke guys eyothetha noKwenzo ke bathetha bobayi-2 uthi ke uphoxakele ke kuKwenzo akabhilive uba wenze ngohlobo enza ngalo kuba naku ufuna ukwenzelwa imbeleko. Esithi into endikwenzele zona ezingaka Kwenzo ndikuhoyile ndikukhulisa ndikunika uthando lonke namhlanje sowubona uba unotata wena. Uthi Kwenzo no akukho njalo. Wathi omnye usowuvumela into yobuqaphelana benguye ozokwenzela imbeleko akwazise kwizinyanya zethu njengonyana wakhe. Mna yonke le nto indibeka phi kwenzekeni Kwenzo. uKwenzo uthule ke guys akazi noba makathini uyabebitheka nje. Uyise ke umxelele ebusweni into yoba ke ebusondeze apha kuye ke sithi ke mna ndikuthanda njengomfana wam. Ethi uyintlamvu yeso lam uyivuma kanjani yonke le nto uba mayenzeke ngohlobo yenzeka ngalo. uKwenzo ke akazi uba makathini baendaphe ke sebexambulisana ke esithi omnye ungutatam ndiyayazi loo nto lomnye ekhwaza bekhwazana ke. Esithi ke omnye andazi uba ufuna ndenze kanjani ndithini uyalila ke ngoKwenzo. Esithi ekugqibeleni ke uqaphelani vele ngu-biological father kum ndizotshintsha kanjani loo nto. Unjengaye akazi noba makathini ke guys iyambulela le nto noKwenzo ngapha ulimele ngoba yonke le nto ihlukumeza uyise naye ngaphezulu ngenxa yebhondi abanayo kakhulu unjengayo noKwenzo. So kubi nje kubi kakhulu. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.